Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Эфир информацион рауагъд абон студийы Биазырты Стелла. Базонгӕ ут цыбыртӕй абоны рауагъды сӕйраг темӕтимӕ. Нӕ райгуырӕн бӕстӕйы сыгъдӕгдзинадыл бацархайӕм иумӕ. Уагъд ӕрцыд ӕппӕт республикон ӕфснайӕн зиу. Кадджын уазӕг Иосиф Абрамов ӕмӕ президенты Кубок Цхинвалы райдыдта турнир бильярдӕй. Хъӕбатырдзинады нысан Цхинвалы фарастӕм скъолайы байгом хӕстон кады музей. Иумӕйаг хайбавӕрд нӕ республикӕйы ӕрдзы сыгъдӕгдзинад бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ стыр зиумӕ ӕрбаиу паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Нӕ адӕмы уарзондӕр фӕлладуадзӕн бынӕттӕй иу у Тулдзы къох. Абон уый бафснайдтой быронӕй ӕмӕ ӕркодтой ӕмбӕлон уагмӕ. Райсом Тулдзы къохы райдыдта кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг хъӕлӕсты хъӕлӕбатӕй. Абон ӕппӕт республикӕйы цӕрджытӕ дӕр рахызтысты ӕфснайӕн зиумӕ. Президенты администрацийы кусджытӕ иумӕ ӕрывнӕлдтой цӕрджыты уарзон бынат ӕфснайынмӕ. Семӕ ӕфснайӕн зиуы хайад райста президент Гаглойты Алан дӕр. Президент йӕхи сӕрмагонд цӕвиттонӕй равдыста райгуырӕн бӕстӕйы экологи ӕмӕ сыгъдӕгдзинадыл аудын йӕ куысты бынатмӕ нӕ кӕсгӕ алкӕй хӕс дӕр кӕй у, уый. Иумиаг хъуыддагӕй хуыздӕр ӕвӕццӕгӕн хъуыддагӕн скӕнӕн нӕй. Ирын ӕрмӕст мӕнӕ ам бынаты уӕдта гыццыл фалдӕр нӕ университет ректорӕй райдаугӕ алы курсы студенттӕ дӕр. Махӕй уӕлдӕр уӕртӕ ӕфсады лӕппутӕ цыдысты, уыдон дӕр сыгъдӕг кӕнынц. Мӕ кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ хъуыддаг аразын дӕр ӕнцондӕр у ӕмӕ хъуыддаг дӕр размӕ цӕуын байдайы. Стӕй дӕ райгуырӕн бӕстӕйыл куы фыдӕбон кӕнай, уӕлдайдӕр ма сыгъдӕг куы кӕнай, уӕд ноджы сӕстӕр райын байдайы. Зӕрдӕ дӕр хорздзинадӕй изӕр кӕнын байдайы. Мӕ куы бакӕсы абон мӕнӕ администрацийы коллективмӕ дӕр чызгӕй лӕппу йӕхи сӕрӕй кӕстӕрӕй иу дӕр мӕнӕ богобырыстырмӕ. Нӕ адӕм райсомӕй дӕр, изӕрӕй дӕр кӕм разилын байдайынц, сӕнӕниздзинадмӕ кӕм кӕсын байдайынц, ӕфсад бынат сыгъдӕг сӕвӕр. Нӕ мӕн хъуыддаг у, фӕлӕ мӕ фӕнды бахатын нӕ сӕрджытӕм, нӕ адӕммӕ, цӕмӕй сыгъдӕг кӕнын иу, фӕлӕ бырон кӕнын узӕр. Мӕ куыд фӕзӕгъын байдайын, чисто дам там не там, где убирают, а где там не мусорят. Мӕ сӕ курӕг дӕн иууылдӕр, цӕмӕй нӕ бӕстӕ у, нӕ райгуырӕн зӕхх у, алчидӕр йӕ фӕстӕ фснайа. Быроны обӕуттӕ ӕмӕ сыгъдӕг къахвӕндӕгтӕ ацы куыст баконд ӕрцыд ӕрмӕстдӕр цалдӕр сахаты мидӕг, фӕлӕ ахсджиаг у ӕндӕр мид-ӕнкъарӕн, бакӕнгӕ куыстӕй сӕрыстырдзинад. Настроение у нас хорошее. Всем коллективом мы сегодня пришли сюда, в Дубовую рощу, чтобы очистить это место. Вы знаете, то, что наши родители высаживали эту рощу, она рукотворна. И сегодня мы пришли, чтобы очистить вот это место, потому что очень много людей сюда приходит. Каждый человек, который любит свою республику, он сегодня выйдет и кто-то в своих дворах, кто-то в школах, кто-то в других учебных заведениях. И также работники бюджетной сферы вышли, и просто неравнодушные граждане, которые хотят, чтобы их родная республика была немножечко чище. Тулдзы къохы ӕндӕр хай та ӕфснайдтой паддзахадон университеты студенттӕ. Сӕдӕгай ӕвзонг адӕймӕгтӕ сӕ къухтӕм райстой алыхуызон кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ ӕмхуызонӕй ӕрывнӕлдтой ӕфснайынмӕ. Сӕ арӕхстджын ӕмӕ хъӕлдзӕг архайдӕй бамбарӕн уыд, ацы куыст сын тыххӕй кӕй нӕ кӕнын кӕнынц, фӕлӕ сӕ алкӕй дӕр кӕй фӕнды сӕ райгуырӕн ӕрдзы хъӕбыс сыгъдӕгӕй уынын. Мы собрались сегодня в 9 утра, чтобы убрать в дубовой роще. На самом деле работы больше, чем оказалось, потому что многие не соблюдают порядок в нашей республике, хотя это крайне важно. Потому что это наша родина, мы должны за ней следить, мы должны, наоборот, стремиться к тому, чтобы люди приезжали сюда и говорили, что здесь царит чистота. Иумиаг куысты рӕстӕджы паддзахадон университеты ректор президентӕн загъта, зӕгъгӕ, ӕфснайӕн зиуы хайад райсыны хабарыл уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны сӕмбӕлд райгондӕй. Экологион акцимӕ барвӕндӕй ӕрбаиу сты сӕдӕгай студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. 225 стӕм Алан Эдуардович, кусджытӕ, студенттӕ. Сӕхи равдыстой тынг дзӕбӕх иууылдӕр. Сыгъдӕгдзинады зиу уагъд ӕрцыд ӕппӕт республикӕйы дӕр. Къуыдаргомӕй суанг Ленингоры районмӕ дӕр адӕм сӕ архайдӕй фенын кодтой, дуне фӕхуыздӕр кӕнынӕн ӕрмӕстдӕр хӕдзарӕй рахизын ӕмӕ дӕхи кӕрт ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕнын дӕр фаг кӕй у, уый. Биазырты Стелла, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Коцты Аидӕ, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ӕппӕт республикон ӕфснайӕн зиуы хад райста хицауады сӕрдар Тадтаты Дзамболат дӕр. Хицауады уӕнгтимӕ иумӕ бафснайдтой Итраписы хъӕуы суадонмӕ ӕввахс бынат. Уым ӕрӕмбырд бирӕ бырон. Экологион акци райдыдта райсом дӕс сахатыл ӕмӕ сихормӕ цы бынат йӕ хуыз фӕивта. Хицауады сӕрдар бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕфснайӕн зиуы хад чи райста ӕмӕ сыгъдӕгдзинад бахъахъхъӕнынмӕ йӕ хайбавӕрд чи бахаста, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Ӕппӕт республикон зиуы хаад райстой депутаттӕ дӕр. Парламенты сӕрдары сӕргълӕудӕй ссыгъдӕг кодтой парламенты бӕстыхайы алфӕмблай территори. Сыхсӕстой бӕлӕсты зӕронд къалиутӕ, ӕркарстой кӕрдӕг, ӕрӕмбырд кодтой ӕнӕхъӕн уӕзласӕн машинӕ, бырон. Президент Гаглойты Алан арфӕ ракодта Сириаг Арабаг Республикӕйы президент Ахмед аш-Шарайӕн Сирийы хӕдбардзинады боны цытӕн. Арфӕйы дзырдӕ у, ацы бон у сириаг паддзахадиуӕгады суверенитет ӕмӕ рагон традицитӕ хъахъхъӕныны бон. Хуссар Ирыстоны стыр аргъ кӕнынц Сирийы принципиалон позицийӕн куыд суверенон паддзахад, афтӕ, кӕцы кад кӕны хӕдбардзинады фӕдыл адӕмы бартӕн. Ныфс ма ис Хуссар Ирыстон ӕмӕ Сириаг Арабаг Республикӕйы хсӕн ахастытӕ дарддӕр дӕр кӕй кӕндзысты фидардӕр ӕмӕ арфдӕр. Бильярдӕй президенты кубок рамбулыныл тох кодтой республикӕйы хуыздӕр хъазджытӕ. Спортивон мадзалмӕ фӕуазӕг паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Йӕ раныхасы президент банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ республикӕйы дӕр спорты ацы хуыз кӕны кадджындӕр ӕмӕ раарфӕ кодта турниры хайадисджытӕн. Спортивон турнир бацӕттӕ кодта бильярды клуб «Альянс». Нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ ӕрмӕджы бӕстондӕрӕй. Цхинвалы байгом президенты Кубок рамбулыны турнир бильярдӕй. Хайад дзы исынц республикӕйы тыхджындӕр хъазджытӕ. Спортивон мадзалмӕ ӕрбацыд президент Гаглойты Алан дӕр. Уый фыццаг рады дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта организатортӕн турнир хорз ӕмвӕзадыл бацӕттӕгонд кӕй ӕрцыд ӕмӕ республикӕйы бильярды спорты размӕцыдӕн ӕмбӕлон уавӕртӕ кӕй аразынц, уый тыххӕй. Нӕ Бильярды федерацийы къухдариуӕггӕнджытӕ тынг рӕсугъд мадзал бацӕттӕ кодтой. Иу хаттӕй иннӕ хатмӕ хайадисджытӕ дӕр ӕмӕ уровень кӕй фӕхоной, ӕмхӕст уровень уыдон дӕр бӕрзондӕй-бӕрзонддӕр ссӕуынц. Интерес бильярд нӕ республикӕйы тынгӕй-тынгдӕр кӕны, алчидӕр ӕмбары, алчидӕр хаты. Хорз хъуыддаг у, тынг рӕсугъд хъуыддаг у ӕмӕ уымӕн нӕ ерыстӕ ссӕуынц, фӕлӕ ерысты хсӕн Фӕсивӕдӕн кӕй сбынат кӕнӕм уыцы цӕрӕццаг кӕм уагътой ӕмӕ кӕмдӕр зӕгъынмӕ хъуыдыйы нӕ, фӕлӕ рӕстырдӕм хъуыдыйы цӕрӕццаг ӕрвитой ӕви тынг хъуыддаг кӕнын дӕр. Мӕн стыр бузныг, ахӕм хъуыддаг кӕй ӕрымысыдыстут, ахӕм хъуыддаг кӕй размӕ кӕнут, уӕхӕдӕг ӕй уынут, мах дӕр фӕдисӕуӕлдӕр гӕнӕн уӕвгӕйӕ, алы мадзӕлтты дӕр хайад райсын куы Клуб «Альянс»-ы бындурӕвӕрӕг Цыхуырбаты Вадим банысан кодта, зӕгъгӕ, спортсменты цӕттӕдзинад ӕмвӕзад азӕй-азмӕ кӕны бӕрзонддӕр, сӕ профессионализм размӕ цӕуы ӕмӕ ӕвдисынц цымыдисон хъазт. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, бильярды размӕцыдӕн республикӕйы къухдариуӕгады рдыгӕй цӕуы алыварсон ӕххуыс. Алан Ибрагимович, огромное спасибо. Ваша поддержка очень значима и очень результативна. То, что вы сегодня пришли сюда, то, что вы по мере возможности в выходные дни заходите к нам в гости, это нас приятно радует и нас имеется в виду всех участников, присутствующих здесь и любителей бильярда. Огромное спасибо. Ерыстӕ уагъд цӕудзысты дыууӕ боны ӕмӕ сӕ хайад исынц ӕртын адӕймаджы онг. Дисциплина, по которой пройдет этот чемпионат, называется комбинированная пирамида. В народе ее называют сибиркой. Предварительные игры пройдут до трех побед, а финальная игра будет до четырех. Кадджын уазджыты хуызы турнирмӕ фӕхуыдтой профессионалон хъазӕджы дунейы, Европӕйы ӕмӕ Уӕрӕсейы бирӕ хӕттыты чемпион Иосиф Абрамовы. Йе рцыд сӕрмагонд статус дӕтты ерыстӕн ӕмӕ нысан кӕны, бӕрзонд ӕмвӕзадыл уагъд кӕй цӕуынц, уый. Воочию мы увидим виртуозность этого великого игрока. Его называют феноменом русского бильярда. И мы хотим организовать такие мини-встречи с ним, с нашими наиболее техничными игроками. И это для нас будет действительно историческим событием. В жизни нашего бильярдного спорта такого еще не было. И это будет способствовать, конечно, и развитию бильярда. Президентон кубок у цӕугӕ приз ацӕугӕ азы йӕ рамбылдта Бӕззаты Вадим ӕмӕ ныр турниры иннӕ хайадисджыты фӕнды фӕуӕлахиз ӕмӕ сӕйраг приз рамбулын. Турниры уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ ӕрмӕст майдантӕй ӕмӕ кады грамотатӕй хорзӕхджын не рцӕудзысты, фӕлӕ ма ӕхцайы призтӕй дӕр. Фыццаг бынат чи бацахса, уый хорзӕхджын ӕрцӕудзӕн 75 000 сомӕй, дыккаг 55 000 сомӕй, ӕртыккаг та 35 000 сомӕй ӕмӕ цыппӕрӕм бынат та чи бацахса, уый та 15 000 сомӕй. Гобозты Агуындӕ, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ абон президент Гаглойты Алан йӕхимӕ райста бильярдӕй зындгонд уӕрӕсейаг спортсмен Иосиф Абрамовы. Ӕрдзырдтой ацы спорты хуыз нӕ республикӕйы парахат кӕныны фарстытыл. Уазӕг банысан кодта, республикӕйы цы стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта ӕмӕ загъта, зӕгъгӕ, ныфс ис йе рцыд нӕ бӕстӕмӕ фӕстаг хатт кӕй нӕу. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта бильярдӕй зындгонд уӕрӕсейаг спортсменӕн. Уый республикӕмӕ ӕрцыд бильярдӕй президентон кубок рамбулыны фӕдыл турниры финалы хайад райсыны нысанӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг стыр аргъ скодта уазӕджы ӕнтыстытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, йе рцыд ӕнтыстджын кӕй уыдзӕн куыд спортсменӕн йӕхицӕн, афтӕ Хуссар Ирыстоны бильярды спорт парахат кӕнынӕн дӕр. Мы тебе желаем удачи в дальнейшем, дай Бог, чтобы Спасибо не большое. только в Осетию, вообще мы, кавказцы, должны почаще друг к другу ездить, встречаться по различным поводам. Ну и, конечно, спасибо Вадиму Шатаевичу, что организовал такой клуб. Спасибо, что принял приглашение, приехал в Республику Южная Осетия. Иосиф Абрамов радзырдта, Хуссар Ирыстоны цы тӕлмӕнтӕ ныууагъта, уый тыххӕй ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн республикӕмӕ кӕй фӕхуыдтой, уый тыххӕй. Хуссар Ирыстоны бильярды клуб Альянсы къухдариуӕггӕнӕг Цхуырбаты Вадим уазӕгимӕ хайад райста фембӕлды. Бузныджы ныхӕстӕ загъта паддзахады сӕргълӕууӕгӕн, Хуссар Ирыстоны бильярды спорт ӕндидзынӕн стыр ӕххуыс кӕй кӕны, уый тыххӕй. Иосиф Абрамовы ныхӕстӕм гӕсгӕ командӕ арӕх фӕуадзы турниртӕ егъау призон фондимӕ милуан сомы онг ӕмӕ цӕттӕ у ерыстӕм хуссарирыстойнаг спортсменты дӕр фӕхонынмӕ. Вот ребята пусть приезжают, Вадим Шатаевич, позвоните, если кто-то будет оттуда ехать, чтобы я просто знал, встретим хорошо ребят. Вот сейчас в мае будем делать минимум миллион рублей призовой фонд. Может, кто-то поедет, два-три человека может приехать. Фембӕлды кӕронбӕттӕны Гаглойты Алан уазӕгӕн балӕвар кодта зӕрдылдарӕн монетӕтӕ Хуссар Ирыстоны дзуӕртты хуызтимӕ. Это святилище, куда испокон веков ходили наши предки, и сегодня мы ходим, молимся, учим наших детей, потом пусть тебя оберегают, помогают. И Спасибо. добрую память. Спасибо большое, очень приятно. Иосиф Абрамов та президентӕн балӕвар кодта зынаргъ бильярды кий. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Республикон зиуы активон хайад райстой ахуырадон уагдӕттӕ дӕр. Ахӕм мадзӕлттӕ сывӕллӕтты ахуыр кӕнынц сыгъдӕгдзинадыл, сӕ фӕстӕ ӕфснайын ӕмӕ райгуырӕн къуым сыгъдӕгӕй дарын. Иутӕ бырӕттӕ ӕфснайдтой, иннӕтӕ дидинтӕ сагътой, ӕртыккӕгтӕ та мидӕгӕй кълӕстӕ ӕмбӕлон уагмӕ кодтой. Чертхъоты Регинӕ ӕвдисӕн уыд ахуырдзауты зӕрдӕргъӕвд куыстӕн. Республикон ӕфснайӕн зиумӕ ӕрбаиу сты ӕппӕт ахуырадон уагдӕттӕ дӕр. Фӕстӕ нӕ фӕлӕууыд фӕндзӕм скъола дӕр. Райсомы 9 сахатыл ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ ӕрӕмбырд сты скъолайы кӕрты. Белтӕ, ӕхсадӕххӕсгӕрдтӕ, цъылынтӕ, алкӕмӕ дӕр сӕ уыд ӕфснайынӕн хъӕугӕ мигӕнӕн. Ахӕм ӕфснайӕн зиутӕ ӕнгомдӕр кӕнынц коллективы. Скъолайы ахуырдзаутӕ сӕ иууылдӕр хайад райстой активонӕй. Мы очень рады, что сегодняшний день наши дети поработали. Они убрали территорию школы и прилегающую территорию тоже. Мы пока продолжаем работать, но в целом я довольна тем, что мои дети вот так хорошо поработали. И коллектив тоже присоединился, и техперсонал присоединился. Все мы прекрасно поработали, очень рады. Такие субботники нужны, потому что еще с советских времен был всегда вот этот субботник, назывался Ленинский субботник. Ӕфснайӕн зиуы бон сывӕллӕттӕн у сӕрмагонд бон. Ссӕрибар сӕ кӕнынц уроктӕй, фӕлӕ уыимӕ иумӕ уӕддӕр сӕ рӕстӕг арвитынц се мгӕрттимӕ. Куыстыл ӕмӕ сӕ ӕфснайыныл цайдагъ кӕнынц скъолайы ахуыргӕнгӕ. Абон нырвӕдиджы субботник бафснайдтам, кӕрдӕг ӕртымбыл кодтам, тымбыл кӕнын мусор, кӕрдӕг, ныссыгъдӕг кодтам алцыдӕр. Тынг уарзын нӕ скъола сыгъдӕг куы вӕййы, сыгъдӕг куы вӕййы, уӕд ӕндӕр хуызы вӕййы, воздух дӕр джах вӕййы. Мӕ зӕрдӕ тынг сӕма скъолайы сыгъдӕг куы вӕййы. Кӕрдӕг зӕххытӕ байд кодтам подмели. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕма мӕнӕ абон скъолатӕ иуылдӕр ӕфснайынц. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ мӕнӕ сӕ мӕ иуылдӕр абон ӕмбырды мӕнӕ скъола бафснайдта. Скъолайы коллектив архайы ӕхсӕнадон куысты. Йӕ хайадисджытӕ сӕхи хатынц хистӕр кары ӕмӕ пайда кӕй хӕссынц, уый. Уымӕн ӕмӕ сын абон бахӕс кодтой, хистӕртӕ цы куыстытӕ фӕкӕнынц, уый сӕххӕст кӕнын. Абон иуылдӕр скъолатӕ ӕфснайын мӕ мах та нӕ класс сабрат кодтам, ӕфснайдтам цъылынтӕй. Бон уыди джах, джах рацыд йӕ бон. Нӕ скъола бирӕ снайгӕ кӕнӕм, цӕмӕй рӕсугъд нын уа. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсызгон мын уыди мӕ иуылдӕр тымбыл сты мӕ скъола бафснайдтой. Ардӕм ӕрбацыдтӕн, цӕмӕй истытӕ ӕфснайон. Хӕдзары иу бафснайын, кӕддӕрты мӕ ӕрфӕнды прямо джабах бафснайын. Ардӕм ӕрбацыдтӕн. Мӕнӕ фӕстейӕ бафснайдтам. Ӕртӕккӕ ма разӕй цъылынӕй истытӕ сӕрфджытӕм ма. Скъоладзаутӕ бафснайдтой ӕмӕ ӕмбӕлон ӕркодтой скъолайы алывӕрстӕ дӕр. Республикӕйы къухдариуӕгады расидгӕ иумиаг зиумӕ сунаг ӕрбамбырд кодта ӕппӕт ӕмбӕстӕгты дӕр стырӕй чысылӕй. Ӕмӕ йӕ нысан у нӕ алыварс территори бафснайыны ӕмӕ фӕаивдӕр кӕныны фӕдыл куыстытӕ бакӕнын. Четкъуты Регина, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Абон Знауыры районы цӕрджытӕй дӕр алчидӕр йӕ хӕсыл банымадта рахизынмӕ йӕ алфӕмблай алыхуызон быронӕй ссыгъдӕг кӕнын. Бафснайдтой административон бӕстыхӕйтты рӕзтӕ, фӕлладуадзӕн бынӕттӕ ӕмӕ хӕдзӕртты алывӕрстӕ. Республикӕйы национ банчы кусджытӕ дӕр сӕхимӕ райстой Аунеуы хъӕу бафснайыны бӕрндзинад. Нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕ ӕрмӕг Знауыры районӕй. Активон хайад иумиаг зиуы райстой Знауыры районы цӕрджытӕ дӕр. Уыдон абон рахызтысты ӕмӕ бафснайдтой аргъуаны, парчы, стадионы, рынчындоны ӕмӕ ӕндӕр объектты территоритӕ. Знауыры районы алы цӕрӕг дӕр йӕ хӕсыл банымадта иумиаг хъуыддаджы хайад райсын ӕмӕ сыгъдӕгдзинадмӕ йӕ хайбавӕрд бахӕссын. Зиуы хайад райстой куыд администрацийы алы хайадты кусджытӕ, афтӕ скъолаты ахуырдзаутӕ, рынчындоны кусджытӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан банысан кодта, ахӕм ӕфснайӕн акцитӕ арӕх кӕй фӕуадзынц сӕ районы. Иуылдӕр иумӕ районтӕ дӕр, сельсоветтӕ дӕр, сыдӕйттӕг нӕм больницӕйы зӕгъай, структурӕтӕ иуылдӕр абон рахызтысты, фснайынц, сыгъдӕг кӕнӕм нӕ район, мӕнӕ бӕрӕгбонтӕ нӕм сӕуы, уазджытӕ дӕр нӕм сӕмбӕлдӕуы, цӕмӕй нӕ район рӕсугъд уа, мӕ алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр ссӕуа. Цалдӕр сахатмӕ активисттӕ бафснайдтой, цы территоритӕ сын рахицӕн кодтой, уыдон ӕмӕ сӕ иумиаг куыстӕй ради зӕрдӕ. Фӕззӕджы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сыфтӕр ныгъзӕлы ӕмӕ йӕ фӕхъӕуы асыгъдӕг кӕнын. Ӕркарстой ма кӕрдӕг дӕр. Ахӕм зиутӕ ракӕнын у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, уымӕн ӕмӕ уыдон ӕрмӕст сыгъдӕгдзинадыл дзурӕг не сты, фӕлӕ ма ӕнгом кӕнынц цӕрджыты дӕр. Всем коллективом, дружно, хором вышли на уборку прибольничной территории. Хотим, чтобы убрать весь накопившийся за зимние месяцы и осенние месяцы опавшую листву, ветки, прибрать здесь территорию, облагородить, создавать комфортные условия и для жителей, и для пациентов, которые у нас лежат, чтобы выйти во двор, подышали свежим воздухом, посидели среди этой красоты. Абон мах дӕр мӕнӕ республиканский субботникмӕ рахызтыстӕм куыд нӕхъӕн республикӕ, афтӕ. Фӕнды нӕ, цӕмӕй нын сыгъдӕг уӕд. Мӕнӕ бафснайдтам нӕхъӕн Знауыр. Кӕм дӕ уынгмӕ рахизай, мӕ сыгъдӕг уа, мӕ, конечно, сӕстӕн уый дӕр хорз у. Знауыр астӕуккаг скъолайы ахуырдзаутӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн бафснайынӕн радих кодтой аргъуаны алфӕмблатӕ. Ӕвзонг активисттӕ банысан кодтой, ӕхсызгон сын кӕй у ахӕм егъау акцийы хайад райсын. Уымӕй мах ӕвдисӕм, кӕм цӕрӕм, уыцы бынатмӕ нӕ ахаст. Абон мах дӕр субботникы райстам хайад ӕмӕ нӕ район сыгъдӕг кӕнӕм, Терковы территори ӕфснайӕм, кӕрдӕг тонӕм ӕмӕ сӕрфӕм халамӕрзӕнӕй, цъылынӕй. Мах абон ӕрбацыдыстӕм бирӕ ӕмӕ ӕфснайӕм. Седьмой классы мах стӕм ӕмӕ ӕрбацыдыстӕм ноджы девятый классӕй. Дзӕбӕх бирӕ стӕм, алчидӕр йӕхи куыст кӕны. Йӕ куыст результат дӕтты. Ахӕм мадзӕлтты чидӕриддӕр хайад исы, уый хорз зоны, бырон бырондонмӕ хӕссын кӕй хъӕуы, уый. Фӕлӕ, хъыгагӕн, бирӕтӕ ӕнӕмбӕлон рӕтты фӕкалынц сӕ бырон ӕмӕ ахӕмты фӕстӕ та фӕхъӕуы ӕфснайын. Хуссар Ирыстоны Национ банчы кусджытӕ дӕр хайад райстой зиуы, уыдон ныссыгъдӕг кодтой Знауыры районы Аунеуы хъӕуы территори. Уым хӕдтулгӕтыл чи рацӕуы, уыдон фӕндаджы фӕрсты былгӕрӕтты фӕкалынц сӕ бырон. Фенӕн дзы ис ӕхсӕн машинӕты цъӕлтӕ, авгӕй гӕрзтӕ, пакеттӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Абон Националон банк равзӕрста бынат субботникӕй кӕм азауи, мӕнӕ Аунеуы сӕрӕй суанг хиды онг. Йӕ фӕндагыл алыварс мусори цӕуи ӕмӕ мӕнӕ куыд уынӕм, афтӕ ӕвӕццӕгӕн сырӕзтис стихийный свалка, адӕм калынц сӕ мусор. Инджиуӕлӕ уже иу 100 голлагӕй фылдӕр схаста мусормӕ, йӕ дӕсӕм хай нӕдӕр у. Ӕвӕццӕгӕн цыдӕр ситкъа саразын адӕммӕ, цӕмӕй сӕ быру ма калой, уымӕн мӕ сосфӕнды ӕмӕ сыгъдӕг кӕн, мӕ та фӕстӕмӕ куы калой, уӕд иу къуыримӕ, 2 къуыримӕ мӕймӕ фӕстӕмӕ та суагоди, ухӕмагы дженис. Зиуы организатортӕ бузныг загътой акцийы хайадисджытӕн ӕмӕ банысан кодтой, ахӕм зиутӕй мах кӕй ӕвдисӕм нӕ ӕрдз ӕмӕ алфӕмбламӕ нӕ ахаст. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ӕрдзырдтой ӕмгуыстады фарстытыл. Культурӕйы министр Мамиты Григорий фембӕлд Уӕрӕсейы Фысджыты цӕдисы минӕвӕрттимӕ. Ӕруынаффӕ кодтой ахсджиаг фарстытыл. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы Фысджыты цӕдис цӕттӕ у хуссарирыстойнаг ӕвзонг фысджытӕн баххуыс кӕнынӕн. Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыдысты Уӕрӕсейы Фысджыты цӕдисы минӕвӕрттӕ организацийы фыццаг нымӕрдар Николай Ивановы сӕргълӕудӕй. Се рцыды нысан у республикӕйы культурӕйы министрады къухдариуӕгадимӕ ӕмгуысткӕнынады фӕдыл бӕстонӕй ӕрдзурын. Наконец-то случилось, что и с писателями и у нас будут те же отношения и тоже, те же продвижения, что и в других направлениях. Есть талантливые у нас писатели, поэты, публицисты, драматурги. И нужно их поддерживать. Ӕппӕтуӕрӕсеон ӕхсӕнадон организаци Уӕрӕсейы Фысджыты цӕдисы бӕрнон нымӕрдар Николай Иванов банысан кодта, зӕгъгӕ, организаци цӕттӕ у иумиаг монон нысӕнттӕй спайда кӕнгӕйӕ иумиаг проекттӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Зӕгъгӕ, мах иухуызон ӕмбарӕм нӕ бӕстӕты фидӕн, банысан кодта уый. Впервые приехал к вам в 2008 году. Я приехал с первой колонной гуманитарной помощи, сюда приехал, поэтому для меня очень дороги эти края. Мы в 2009 году, через год, мы провели здесь совместный пленум Союза писателей Северной Осетии и Союза писателей Южной Осетии. Думаю, что мы встретимся еще и с писателями Южной Осетии, выслушаем их мнение. Я выслушал мнение руководителей Писательского союза писателей Северной Осетии. Мы открыты, мы распахнуты на то, чтобы делать совместные проекты. Николай Иванов ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы Фысджыты цӕдис цӕттӕ у сӕ фӕндтӕ сыххӕст кӕнынӕн финансон ӕмӕ организацион ӕххуыс бакӕнынмӕ дӕр. Мах Мӕскуыйы кусӕм преми Булӕмӕргъмӕ гӕсгӕ, кӕцыйы фӕуадзынц хуссарирыстойнаг меценаттӕ ӕмӕ литератортӕ. В МИДе проводим и награждение, и презентации этой премии. У нас есть наработки большие, и мы знаем писателей. Поэтому я думаю, что сегодняшняя наша встреча, она как раз нацелена на то, чтобы пойти дальше, более тесно, более так согласованными действиями. И в первую очередь с вашими коллегами из Северной Осетии. И, конечно же, Москва будет здесь рядом, мы вместе будем все это делать. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ацы аз фӕззӕджы уагъд ӕрцӕудзӕн иумиаг фестивал «Ирон фӕндыр». Йӕ фӕлгӕтты уагъд ӕрцӕудзӕн цалдӕр чиныджы презентаци дӕр. Се хсӕн уыдзӕн иууыл сӕйрагдӕр чиныг «Ирон поэзийы антологи» дӕр. Бахӕсдзысты йӕм 15 фыссӕджы куыстытӕ. Оттаты Алена, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Федералон программӕ Уӕлахиздзӕуттӕ иумӕ фӕлгӕтты республикӕйы скъолаты дарддӕр дӕр арӕзт цӕуы хӕстон кады музейтӕ. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты истори бахъахъхъӕныны радон объект байгом горӕты фарастӕм скъолайы. Мадзалмӕ ӕрбацыд бирӕ уазджытӕ. Хуриты Дарья бӕстондӕрӕй. Цӕвиттон, Цӕдисы дыууӕ хатты хъайтар Плиты Иссӕйы номыл Цхинвалы фарастӕм астӕуккаг скъолайы цытджын ӕгъдауӕй байгом хӕстон кады музей. Хайад дзы райстой президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан, Цхинвалы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады кусджытӕ ӕмӕ Цхинвалы Уырыссаг хӕдзары сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров. Мадзал райдыдта Плиты Иссӕйы цыртыл дидинтӕ сывӕрынӕй. Уый фӕстӕ официалонӕй байгом хӕстон кады музей. Сырх лентӕ алыг кӕныны бар лӕвӕрд ӕрцыд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветераны чызг географийы ахуыргӕнӕг Цхуырбаты Валентинӕ ӕмӕ скъолайы директор Зассеты Зарайӕн. Музейы равӕрдтой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты ӕмӕ ветеранты номыл ӕрмӕджытӕ. Историйы ахуыргӕнӕг лӕмбынӕгӕй радзырдта, музейы цы экспонаттӕ равӕрдтой, уыдон фӕдыл. Это у нас военная форма офицера Красной Армии, солдатский вещевой мешок времен Великой Отечественной войны. Скъолайы директор бузныджы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путинӕн. Растдӕр уый хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ ма финансон ӕххуысы фӕстиуӕгӕн федералон программӕ Уӕлахиздзаутӕ иумӕйы фӕлгӕтты республикӕйы хӕстгонд цӕуынц Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты номыл цыртытӕ сцалцӕг кӕныны ӕмӕ ахуырадон уагдӕтты музейтӕ саразыны фӕдыл проекттӕ. Музей – это не просто выставка там, предметов каких-то. Музей – это живая память, созданная нашими руками. Хочу поблагодарить и низко поклоняться тем семьям, кто, которые передали личные вещи своих близких людей. Музейы нысан у фыдӕлты хъӕбатырдзинад зӕрдыл дарын ӕмӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ дӕттын. Прежде всего хочу сказать огромное на самом деле спасибо, потому что мы сегодня видим, с каким вниманием, с какой теплотой сегодня и весь педагогический состав, и директор школы, администрация города, они все поработали. Сегодня получился такой замечательный музей. Я думаю, не было бы этого проекта, если бы наши предки не внесли такой огромный вклад в эту великую победу. А мы сегодня должны передать вот этим детям, которые сегодня здесь учатся, вот эту эстафету памяти. И спасибо, что вы с гордо поднятой головой сегодня вот сделали вот такой прекрасный проект. Стыр бузныг. Мӕнӕ мах сӕ иу сахатмӕ федтон, фӕлӕ сфыдӕбон ссыдис, уый ӕз дзӕбӕх зонын, мӕ федтон, сфыдӕбон кодтон. Ӕмӕ стыр бузныг. Кӕй нӕ уарзут абоны бон дӕр история рох кӕнын. Хъыгагӕн ферох вӕййы ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ уыдысты сӕйраг постлӕуджытӕ. Уыдон куыддӕриддӕр гыццылдӕр ахуырад нӕ кодтой, афтӕ нӕ сӕфтийӕ дӕр ссыдаид. Хӕстон кады музей байгом кӕныны ахсджиаг къахдзӕф у истори бахъахъхъӕныны хъуыддаджы, банысан кодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады нымӕрдар минӕвар Денис Федоров. Нам важно объяснять нынешнему поколению, последующим поколениям, кто реально выиграл эту самую страшную войну в истории человечества, кто вложил самый большой вклад в победу над фашизмом. Уӕрӕсемӕ Ирыстоны ӕнгом баст сты иумӕйаг историйӕ, абон мах мысӕм ӕдзард хӕстонты ӕмӕ сӕрыстыр стӕм нӕ иумӕйаг уӕлахизӕй. Мы без лишних сомнений, без лишних терзаний встаем плечом к плечу. Мы объединены общими скрепами, общими духовными, нравственными ценностями. И о том, что Южная Осетия уже 250 с лишним лет с нами, мы в одной семье, мы в одной стране. И традиции Южной Осетии позволяют воспитывать новые поколения так, как это должно быть на самом деле. Ахӕм музейтӕ свӕййынц ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинады ӕвдисӕн. Ам вӕрд ӕрцыдысты хӕстон гӕрзты хуызӕгтӕ ӕмӕ историйы сӕйрагдӕр уыцтӕ чи равдыста, ахӕм къамтӕ. Ӕппӕт ацы предметтӕ фадат дӕттынц хӕстон азтӕ хуыздӕр банкъарын. Ахӕм мадзӕлттӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн фадат дӕттынц фыдӕлты хъӕбатырдзинад ахуыр кӕнынӕн. Хуриты Дарья, Туаты Давид, Владислав Пащенко, информацион рӕгъд абон. Ӕмӕ ныр та базонут, цавӕр боныгъӕд нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы райсомӕй суткӕйы дӕргъы. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ асӕст, уардзӕн къӕвда, Къуайсайы бонӕй 11 градус хъарм, ӕхсӕвы та 3 градус хъарм. Дзауы районы бонӕй уыдзӕн 15 градус хъарм, ӕхсӕвы та 3 градус хъарм. Знауыры районы бонӕй 16 градус хъарм, ӕхсӕвы та 5 градус хъарм. Ленингоры бонӕй уыдзӕн 15 градус хъарм, ӕхсӕвы та 5 градус хъарм. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй уыдзӕн 17 градус хъарм, ӕхсӕвы та 6 градус хъарм. Ахӕм уыдысты абоны хабӕрттӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.